Lutela me dini Katolika i Acholi ocako yelle me ilo malo rwom gangi kwan ma gucako con con ki con i kabedo man me ilo malo rwom me pwonye i kom malo me Uganda. Wakeli ripot i kom lok man ki mukene mapol i lok ange ma ocwiny i wang otyeno me ceng bwaro camatin. Kot ma ocwe matek ki yamo omolo wi kulu Ayugi ma kubo kin lwak ma i Amuru Sub-County ki kabedo mukene i kumalo me Uganda. Kityeko lutino kwan ma i Arua me gwoko gitye ki yadi ma cik pe ye i kin yadi mukene maraco. Dong dini Katolika ocako tic matek me roco gangi kwan ma gin gucako con i kumalo me Uganda. Lakeli aye. At least the one thing Fena we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in four fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Amore matek anya Sunday Akumu ajule kane oloko ange ma ochwiny i Wan Luo Television tin chieng baraja ninde 30 me dwe me 10 mwaka 2023. Kot ma ocwe matek ki tum cabit ma okati obolo woko wi kulu Ayugi ma kubo kin lwak ma i Lamogi Sub-County Amuru District i kabedo mukene. Muk pa wi pem Ayugi ongolo wot pa motoka madongo ma ono a i Amuru me cito i kabedo mukene twal i Gulu City i kit me biacara. Lacoc pa Wan Luo Television Dennis Oti olimo wi kulu Ayugi kelo ripot matut i kom peko man ki dong tam pa lwak i kom kit me yubo wi kulu man wek okony wot pa dano i kin Lamogi Sub-County Amuru District ki kabedo mukene kumalo me Uganda. Kot ma ocwe matek i cabit man kono inongo ni oweko lubiacara ma giwilo wil madongo kun gitiyo ki mutoka gitye kono ka gono piny agona ka wek gio kono i Amuru Town Council ma oywek kono ki nying ni otweni. Kot man omolo kono culverts ma gitye i wi kulu ma kilwongo ni Ayugi ma tye Lamogi Sub-County dok yo man yo pa yo pa dul ma neno lok kom yo i lobo man ma kilwongogi ni Uganda National Road Authority. Yo man ma onongo kono tye ma ca weng bedo ni wit wit ki mutoka mapol ata iye ni tye ma oling woko ni tik ka ma inongo ni luwot ki tyen manok ki loyo ki jo ma gitiyo ki pikipiki ma olo to cwinygi tek en aye gitye ka tic ki yo man. Nino aryo onongo peko yo ma a ki Awer cito i Rhino Camp ma bridge ma kilwongo ni Ayugi Stream wiye otur. Won kom adek me Lamogi Sub-County, Ladit Atkinson, kare ma tye ka lok ki lacoc pa Wan Luo TV ma olimo i NK office ma mege, en otito kit ma weko kit ma tic ma meggi tye ka dugo tek kwede. Tye ki yo mukene ma wangolo Lamogi Sub-County cito Fuk Keyo to this center en aye ma tye ka konyowa. I kom peko me yo eni ma wan wanongo ni wakubbe ki opic pa Uganda National Roads Authority ka ma gin obedo ki kare me bino ka timo ka ngiyo ngo ma otimme oweko ka ineno i caa-ni bene nongo kiketo alama ma nyuto ni yo kenyo pud kiloro. I teme kono me nongo lok ki bot dul ma neno lok kom yo i lobo Uganda i caa me coyo lok angeya man pe olare ka ma onongo cim ma meggi kono me cing onongo pe tye yamo i caa me coyo lok angeya man. Pi lok angeya ma ocwiny i Wan Luo TV, an Dennis Oti i Amuru. Ityeko bulu ma gitye i gangi kwan me weko tic ki yadi maraco wek pe obal anyima megi i West Nile. Lok man okati ka cokke pa lutino kwan ma otimme Bishop Angelo Tarantino Memorial Secondary School ka ma gitere yub me miyo pwony bot lutino kwan i kom rac pa tic ki yadi ma cik pe ye ki dong bene mato kongo i kin mukene. Dul mo ma kilwongo ni Living Plus Haven Uganda aye otero yub man pi lutino kwan ma i West Nile. Lacoc pa Wan Luo Television Emmanuel Ojok obedo tye yub man wanen matut ki boten. Jodaro ni kwayo awiya rado ma tye somo kawoni kani gwokiri i kom piny ma copo kani nyoto ongit megi. Eni obedo i kare ma awiya mi Bishop Angelo Tarantino Secondary School ma nwang'iri iye Diofe Arua City gibedo kani weco i yub moko mi debate ni weco i wi tiyo kunjai mit matek man camo mairunji ma copo kani nyoto ongit megi. Lembe eni owuok i kare ma ongumo kuma jeng'ere ongo i kom gavmente ma jolwongo Living Plus Haven Uganda re ma oyubo. Yub eni obedo ni i Tarantino Secondary School i kare ma gibedo kani weco awiya eni giweco kamae i kom lembe ma copo kani nyoto ongit migi. You may see someone, if you are okay, if you're ready, if your emotion or your mind or your mind is being controlled by drugs, I want to assure you that you not know what is taking place around you, and that is the main cause of teenage pregnancy. Take for example, girls who go for discos. Your boyfriend may influence you to take alcohol. You will be actually drunk and your mind will not be stable enough. Finally, you will get yourself being impregnated. Out of those players who have been here in the world, who has ever carried obesity? Allow me to inform you that the reason I want to first agree with you, people, that people are really talking the truth. There are also other ways which are making our people get mental health. But I disagree with you, because the vision of Uganda says, it states to me clear, that in the year 2050, 75% of Ugandans will be having mental health. And I want to tell you the fact. It is the fact. Man bende jadit pa ongo eni ma jolwongo Annette Queenie Nyati owaco niya ongo matungtung man dano matungtung bende gitye ayuba kani konyo awiya enigi kara gimediri wang'e kusomo migi. Done a research in Arua Regional Referral Hospital, which is commonly known as Butabika. But let me tell you, there is a huge number of young people who are admitted for abuse of substance in the mental unit. Does that not show you there is a relationship? Queenie Annette Nyati owaco awiya eni makawoni kwozo odiechieng' man omako gimak somo matek. That you have the ability to take care of yourself. And if you're not able to, there are people who are ready to help you. Pi Wan Luo TV an Ojok Emmanuel ni ai kodi Bishop Angelo Tarantino Secondary School manwang'iri iaru. Dul me dini Katolika magiti kumal me Uganda kuchako neno kit me yupo fwenye gai kwan machon magena kuchao maono chon giti gai kwan matego ikumalo me Uganda. Manti yo me yupo fwenye kit yo dujo wergulu Archdiocese obo yubu chabit me fwenye ini chake dwema pa uyachil ini wekenen kit me yubo tiako taman kedo mana yo pichako tamu ken manyien man tama chel me mwaka aliber piru ang'wen manoker pa gai kwan timatego pe yupo adoki fweny. Johnny Sani ochaka chon ayo lubo kolokman en yare matut. Gai kwan manaka yang chon nyingi lo ya chuli kany mukene obedo pa Katoli kaachiel gi Protestanti rom gi kum kane odok piny ma omiyo miri me Gulu Archdiocese kati ka yupo gore me neno kit ma kiromo ilo kede kwan malo. Pari Robert Odong karan maneno lok me fwenye i Gulu Archdiocese owacho ni pol gai kwan dong gurwenyo neno gi woko i kit me ilo fwenye i lobo Acholi oweko man gi kati me neno kit ma kiromo roco kwede fwenye maber i kit machon. Teachers mukene ma myero gikwany gi ki pwony gudoko lumat kongo ma pe be gibiro i gang kwan, ento ka skul moni otero complaint botgi kikwanyo kiloko kidoko ka mukene kitiko wirogi awira kit enini. So the church has been rendered powerless because of the authority the government has the school ma tye grant aided or school ma gamente cwako gamente en aye miyo. So ka kodi dano ma wan wamito calo church ni gin aye gubed kunu ni. I tungcel, Christian Lamuno won kom me yub man otito ni pi yub meno lwak kacel ki lutela gubo bedo ki lwod i kit ma omyero kiroc kwede fwonye i lobo Acholi wek lok me kwan oile malo. Wageno ni ka walwodo wabedo ki kacokke mapat pat i parishes, i school ma waloko ki lutedero no ki dano mapat pat wanyamo lok eni. Ci wabineno alokaloka pien gin ma pire tek ni ngat acel acel myero ocubu, myero ocub okorine. Lunyodo aye nen calo gipeke ka mako dog okorigi kit ma Lily Abeja Oryem, lawi lupwonye me Obia West Primary School i bar Dege Layibi Division i Gulu City waco kwede kany. In imito tero latinni i gang kwan-ni, ni latinna-ni ocit onge coc, cit onge kwan, olub bene i kabedo acel, pe bed ka kopone i cukul ki cukul, wek lapwony ma keno-ni onge kit latinni dok onge kit omyero eter kwede latinni. Kwer man obibedo ki mwoc ni ilo malo dwoko cen twero pa Ekilicia kacel ki jo ma tyelo lok me pwonnye neno kit me roco kwan i lobo Acholi. Pi Wan Luo TV, Jonica-ni ocaka con i Gulu City. Kimiyo tam ki Lukricito ki Lukricitayo me keto telagi i lega matek twal lutela me wibye wek kinen kit me yubo i tela me lobo Uganda ka bene wek Lubanga obed ki kica i kom lobo man pi jami ma tye timme mapol i kare man-ni. Lok man okatti pien dano mapol tye neno lworo i kom lweny ma tye timme i kabedo mukene mapol i kine bene lweny i kin lobo Israel ki Hamas ki dong Ukraine ki Russia i kin mukene mapol mukene bene wa i Africa. Tele tye matek ma tye ka miyo lworo i kom lweny ma maro tuge i kabedo mo keken dok kilego lwak me lega pi lutela wek obed ki ngec ma atir ki dong diro me tela ma nongo Lubanga aye ominigi. Lacoc pa Wan Luo Television i Lango Sub-Region Jasper Igwel tye ki matut i kom kwac me lega man. Telo lobo Uganda ma obino ber i cing jo apapat cako i wang loc amuni te tuno naka cing onywale me Uganda, Bicop me Pentecostal Churches of Uganda man PCU pi tung malo me Uganda okwao dino Banga me bedo kede kare me lego dang pi otelagi apapat ame telogi. Te dero mogo i lango me i kare me loc tye abedo laloka i Uganda onwongo gin otye. I kine Rufin Akena me i wang tela Obote onwongo obedo amony tito kit kwo ame dong en ebino idonyo iyete i kare me President Amin Dada gam kede loc. Mwaka me 71 Amin oturo gamente te terowa Lujira jo 700 te kwanyowa Lujira te terowa Mutukula en kana me awota bwota ya te ogolo ot ogiko ot jela kare me aneko dong tino leng kede Acholi onongo tye otongo ka nguti dong ipange dong nen malik dong nen malit dong wan kong pe tye atinga ngweco ricac en me celi pien ka ricac oceli cel te to oko. Yo nge lwi i buc kono, Rufina Akena otito kit kwo ame en dong ibino idonyo iyete i yo nge woto ka ikano koti i lobo aye jo okene. Eka dong en ote ngwec Tanzania, en dong Tanzania ote cako bedo i kam refugee, cako bedo Pangali, ya i Pangali te wot Kigwa, kana mere dong ocako wot tongo makara gwa. Pien dong kema jo ceggi kedwa Burundi okwanyowa oko ni wan pok wa Burundi dok te wot Kigwa. Now wao te dwogo i 79. Cari ka in iloko atata i wanga min ka in iloko neko oko, omako te neko oko i wanga ma okoni wange wa ca en aye tye akobo ni kafyu panda gari onongo tye ento pe omiti kobo onongo tye panda gari. Tek iwoto atata i wor, tek itimo ngo? Museveni gire tye ngo? Tye tye ayelle, tye atemo iteka mere, jo tye abuto i ot, ngo wan tye oneno jo tye abuto i ot i kuc, kwan ame jo tye akwan, ka UPE ame okobo ni, ka atin ame oketo cwiny atin ame ryek, atin okwano tye otin ame okwano i UPE ame oketo cwinygi i kwan, tye naka i university. Ento gavumenti Museveni okelo nurse, okelo ngo, opoki jo, opoki naka tyen omogo, tyen omogo ni ote tero, dano te weko two oko, pwod dok te bino, Museveni pe tye akonyowa. Bicop Bonny Obua me bwo Pentecostal Churches man PCU pi tung malo me Uganda ace cok-ki i kare me tye lok kede lwak i kanica me PCU Apac. One day Museveni will go. Nino moro President Museveni biro bedo pe. Another person will come. Ng'ato okende dok biro biro. Kadi okelo kwoni. Even if he has brought your enemy. Kadi okelo ateka in in pe imito. Or a tribe that you do not like. Lakini dong opoto i position me locce cuk. The command is respect. Not only that, pray for me. Bicop Obua ote tito ngo miyo tela pol ka dog donyo gin i tela obedo gin ager. Donyo i wang cula ci mar, tek ki dong ocung iye tam obedo ager. Every person who comes to position of leadership, they don't want anything to destabilize their authority, their power. Amen. Amen. En gin omiyo Lubanga obiye en aye kwanyo kodi jo no. That is why God says He's the one who removes such kind of leaders. At the utmost time possible. But if you try on your own, when it's not God's best time, You are hanging yourself. you are you think they are You will die and nobody cares. Ito amenati ko kwari pera ko konito balagwo. Bible ko bi wiya kopo ba miyo joto. So don't take it be nya kopo ba. You are going to act wrongly and you will die. Kayibe nyaka ko ba itiyo gimoro lumtuke agikimende bedo toni. Co awobe kede ngo ame otico banga myero ti Bishop Obua ote ciko tico banga i kom donyo i kom wi bie. So wanachalo ticho bang. Myero wan ong'e gen wan ema yo kelo transformation. Wan ema kelo alokaloka. Pe lobo wan tye ni dong tye polluted kede politics ame tye dirty. Ento wan pe myero wapoto kod yo no pien wan obedo tara. Amen. We are one, they are one. Kwenyorowa, kwenyorogi. Let us play our part. Utiwu ticha nobiro mewa ko. Let them also play their part. Wegina ti megi me ti Let us respect them. Wan worgi. Let us pray for them. Ole pigi. But let them obey God. Ero wegino win gono ma. Let them submit to God. Ogino muolo ka pinyi mo ma. Ame nyute ni turu lego ni onyo ni ber lego ni miyo atela ka tye atimo gin arac Obanga donyo i cwinye te loko te cako tiyo gin maber. Your prayer now makes the Lord to enter the heart of such a leader, and that leader will be transformed from bad to good. Ikwayowu ni wulego wunu pi atelawa, wulego wunu pi otelawa, i kit lego i cuny acel me wek lobowa calo Uganda bed kede kuc, wek lobowa calo Uganda dong. Pi lok ange i Wan Luo Television, Jasper Igwel, i Lango Sub-Region. Iloko ang'eyo ma mako biacara kimiyo tam ki lufu ma gitye i acwele me cako pito yen mapol macalo i biacara wek olee ka wang yen ma kibalogi i kare me tongo makaa mapol ma kikati kwede ni ludiro wae ni mono man twero bedo bene yo acel me tiyo lim ento bene gwoko kabedo ma orumo lwak i kin diro mukene ma i kare man-ni. Gamente me Uganda okat ki yo mapol me konyo kor dano ma i acwele cako puro yen mapol i kine obedo miyo kodi yen me nono wanen madwong ki bot Ismail Jacob Jones. Gamente otemo yo mapol mapatpat me juko tim me tongo yen lumuku pi war makaa ento man weng pe tye ka kelo adukine. Ma cokcok eni ladit lobo kati ki rukca ma juko tim me tongo yen me war makaa dok bene i kin rukcane tye ka mako dano ma gin gitye ka kwayo dyangi mapol i dictrik me Acholi. Neno tye ni ka ce nen kiweko lwak gucako dong pito en yen ma gitongo-ni bidwoko piny tim me balo bunga. Ki tungcel, John Gilbo ma tye ladit ma loyo lok kom bunga pi kabedo me Aswa Range owaco ni meno macalo dul ma loyo lok kom gwoko bunga gitye ka yubbe me neno ni gicako poko kodi yen bot lwak. We are planning to increase on production of seedlings within the regional nurseries. We have a regional nursery here in Gulu, we have two in Agolagu, that is Kitgum and Lamo. We have two in Lango, Apac we have one, and then Lira we have one. So we want to increase on production of seedlings to ensure that people, we sensitize people, come pick seedlings for free under National Community Tree Planting Program. People will pick these seedlings for free and plant them. And this time, Dul man guwaco ni gibinene gikubbe kacel ki lwak ma i te dero. Even if there is no presidential ban, but it is part of our routine work that we do. One, we are continuing to sensitize the community about deforestation. Following that, we have to engage different stakeholders. One thing I would like to put across is that there is one section that has been silent in the National Forestry and Tree Planting Act. That is a section concerning community forest committees. These forest committees are supposed to be down on ground. Patrick Acel Kene, en tye won kom LC3 i Pukony Sub-County i Gulu District dok tye ngat acel ma ocwako tam me bedo ka pito yen ma dano gitongo me wango makar-ni. Lok me pito yen, yen ma en ma dong tye con macalo odukugi, opokgi, yen mukene macalo dong acholi wek akete generally wan walwongo ni yen acholi dong. Calo ma ka wang lwak me Pokony Sub-County, an atamo ni an ajolo lok eni matek tutwal i Sub-County ma mega. Pien kare weng wan macalo lutela me local government waloko ki dano pi lok me tongo yen. An iya bene yom tutwal i kin sub-county 11 me Gulu district, an atye iye i sub-county ma tye malo i lok me gwoko yen ma ka in iwoto area ma mega kicwalo lori acel ni oyiny makar ka opong ci dong aweko obedo weng kom mo. An amito waco lok eni very clear ma jo ma giwoto jwi ngeyo atir ni Pokony sub-county eni area ma gitye ka gwoko lok yen dano tye ka nyang. Acel kene waco ni meno, ka ce inen kimiyo ngec ki lwak, ci dano romo kwanyo tam man maber tutwal. Tam pa NSA mito waco bene ni tam eni tam maber pe ni lwak ka gipwonyo gungeyo lok me yen, yen konyo dano ki ngo. Eni gin ma an aneno ni pire tek tutwal wan wabijolo program ma gibino ka pwonyo lwak ma wan macalo sub county wabibedo kedgi kakacel me neno ni lwak oniang maber pwonye enoni. Gulu University bene tye ki yub acel me telo yo kit me cako pito en yen macalo odukugi-ni macalo yo acel keken me juko balo yen. Professor George Openy Juro Lada, Vice Chancellor me Gulu University, owaco ni macalo university gibicako en pito yen ma calo odukugi-ni me makar wek lwak gunen ki kenyo. Wa odukugi ka ipito ma igwoko dongo i cipid ci dong watye ki nongo ryeko ma ni omyero me ka wang tongo makar myero wan opit yen wa apita wek gudong oyotoyot ka dong watongo wawang ki makar ento pe watongo ma Lubanga obedo ka gwokone pi mwaka malac. Eni wapuru oduku, wapuru pok, ugaligi anga angagi wadoyo tere wek pe gubed ta pyem ki obiya nyo ki lum mukene-ni, ci gituko gidongo woko ni lak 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 ma komgi yot, ci watongo woko i nge mwaka abic nongo dong wango makar. En tye ki gen ni ka ce inen univaciti ocako, dano guneno tye ka wot maber, ci dano mapol bikwanyo yo acel-li. Ka atye ki eka 30, nongo ma apoko nyo atye ki eka 50, eka 10 me mwaka me acel nongo atimo harvest, me aryo nongo atimo, ka ma o i eka me apar me abic me agikki ca ma cito kwede i 50, nongo lee-ni bene dong odongo. Ma atyeko nicane apito dok okene kunu dok abino acako ki tum. Ka ma o kuca nongo licane gudongo, nyen dok pud apito apita, ci bedo me ka gwenye kwede kumeno. Ci nongo watye ka pur makar. Meno ryeko manyen ma wan watye ka tamone en aye community transformation, loko kit ma dano tamo kwede. Pe itong makar in the wild ci ikato icito, tong piti. Ka ma io cerni cani, nongo cerni eni odongo dok idwogo icako, nongo kuca ipito. Ka ma itongo ni eni, ka ma io kuca nongo ni cani bene dong gudongo, nongo dok ipito kany. Ka ma ityeko ki tung kuca, nongo kakany dok gudongo dok ci obedo ka lokke kumeno. Nicakke ma lweny otum i kumalo me Uganda, tim me tongo yen me wango makar lumuku tye mapol tutwal i pol pa distrik dok bene teme pa gamente me juko tim man pe tye ka larre. Pi lok angeya ma kibito doge pi One Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. Apwoyo tutwal ripot i kom tuku ni okelo wa dong i agikki me lok ange ma ocwinye kany ki One Luo Television. Ania Sunday Akumu apwoyo nenwa.